by'indero mu butunzi. Nshuti bakunze muri ko murakurikira ibiganiro vya Radio Kazoza FM, ikaze nigwanyu muri kino kiganiro inkingi mutegurirwa na Radio Kazoza FM fadikanije n'ikinyamakuru Jimbere magazine. Muri benshi rero mubandanya kudukurikira mukurikira Kazoza FM yo kugwiza umwimbu isamiranira ku ntimatima y'igisagara ca Bujumbura ni kuri megahertz jana gatatu n'ibice bitatu ku bari Bujumbura n'imicungararo yaho dukurikire kandi kwijana gatanu n'ibice bine kuri mwebwe muri hagati mu gihugu murashobora kandi kudukurikira ikibiriraho kuri Facebook ya Kazoza FM hamwe n'ikinyamakuru Jimbere magazine. Muti none uno munsi atuyaga kuki Neri? Uno munsi rero turaza kuyaga mu gufashanya no gushigikirana hagati y'abubakanye. Turazi neza ko mu mico y'ikirundi iyo umukenyezi asanzwe afise ivyo ari karakora abashingantahe bamwe batabitahura, babona yuko umukenyezi ari vya indi vya kera wo kuguma muhira agakora udukorwa two muhira, ariko uno munsi turaza kuyaga ingene umukenyezi nawe ashobora kugira ico amariye igihugu, amariye n'umuryango mu gihe umushingantahe aba yaramutahuye, mu gihe umushingantahe aba ariko aramufasha mu vyo ariko arakora. Ego tutibagiwe yuko hariho utuntu dukunze kuba twuko umushingantahe ashobora kuba ariko arafasha devoir à domicile muhira, kenshi babona yuko ni ibintu vy'umukenyezi gusa, ariko umukenyezi yafatiriwe mu bindi bishobora kuzanira inyungu umuryango. Nibaza yuko umushingantahe gufasha umuryango, gufasha abo bana biba bisanzwe cyane. Rero uno munsi kugira ngo ikiyago kigende neza twatumiye abatumire batandukanye. Ubona kari mu Joseph umuhinga mu kuganiriza, yatubwiye ko aganiriza pana yigisha abashingantahe mu gukebura yavuze mu kuganiriza arabaganiriza. Mujiji turaguhaye ikaze. Murakoze. Tukaba turi kumwe hamwe na Yvette Manirakiza, asanzwe afasha abanyamigambi mu kwiteza imbere na cane cane abakenyezi. Turaguhaye yambu kandi n'ikaze. Mwaramutse, murakoze kandi kuduha ikaze. Yego. Kino kiganiro kiriko kiremeshwa na jewe Eline Beni bigira mfadikanije na Nerinzo mukunda. Mu buhinga bw'ivyuma turiko dufashwa na Shadia Gateka afadikanije na King Leandre, akaba ariko baradufasha kugira ngo amajwi abashikire, kugira ngo amasanamu mushobore ko yaronka ni kubwa DJ Bobo. Dusubire tubaha ikaze mu kanya tuja twinjira mu idonido rya kino kiyako. Umukenyezi, umushingantahe mu mibano, mu by'indero, mu butunzi. Inkingi Urugwaruka, umukenyezi, umushingantahe mu mibano, mu by'indero, mu butunzi. Inkingi Urugwaruka, umukenyezi, umushingantahe mu mibano, mu by'indero, mu butunzi. Inkingi Urugwaruka, umukenyezi, umushingantahe mu mibano, mu by'indero, mu butunzi. Inkingi Urugwaruka, umukenyezi, umushingantahe mu mibano. Imbere yo kwinjira mu idonido rero rya kino kiganiro kadobanza dusimbire mu ntara ya Muyinga muri quartier Swahili mu gisagara ca Muyinga nyene, aho bagenzi bacu ihuyera inahazwe ari kumwe na bagenzi we badushikana kugira ngo bayage n'abakenyezi ndetse n'abashingantahe bo muri ako gace kukuntu bafashanya mu gihe umukenyezi aba ari mu nzego zifata ingingo hamwe n'ibindi. Reka tubanze dukubitire aho mu ntara ya Muyinga muri quartier Swahili. Urugwaruka. Mu Burundi co kimwe no mu bihugu bitari bike bigize isi, ikibano cubakiye ku mico n'imigenzo ishira umugabo kwisonga mu itunganyo ry'ibisata byose bigize ubuzima. Ni guhera mu miryango aho abari wafise ijambo rya nyuma, kuko abari we serugo
agaheza akagira ububasha bwose bwo gufata ingingo. Iyo nyubako iraheza igatuma habaho itandukanyo ry'amabanga mu miryango hagati y'umugabo n'umugore, umwe akaba umutware, mu gihe uwundi nawe ajeje kurangura ibikorwa vyo kubeshaho umuryango. Ari naho abarundi bayamaze bati umuhusha atunga ahusha umugore. Naho uno munsi tugeze mu kinjana ca 21, hari ababona ko imigenzi imwe imwe ifatiye kuri iyo nyubako ikwiye kwisunga ibihe ku neza ya bose. Hari ababitahura n'abatarabitahura. Ego naratangaye cyane igihe baduha izo nyigisho, kubera ko hariho ibikorwa je ntemera ko vyokorwa n'umugabo. Nk'akarorero nk'ukoza umwana, twebwe nta mwana akiri muto dufise, umwana mukuru ari mu mwaka wa 4 mu wa 5, ariko nabo nyene ntabo barigeza ku buryo twovuga ko atabufasha bw'umuvyeyi bakeneye. Niwe abigishayo ahari, niwe abategura iyo bagomba baje kw'ishure, ariko iyo minsi yose aba atahari canke nkabona yafatiriwe n'ayandi mabanga, je ndamubera mu kibanza nk'uko yahora abikora, nije ndabikora, kandi nkabona abo bana baranezerewe cane, birabanezera gose ku buryo bw'uko babona ko bafise abavyeyi babiri bari ku rugero rumwe kandi bafatanye mu nda. Ibindi bikorwa nko kuja mu gikoni, iyo vyagoranye ndagenda nyene gakinjika, kandi hariho ivyo nshobora n'ibindi binanira, nta kundi ivyo binaniye urumva sinokwigereranya nawe ngo turi ku rugero rumwe, ariko mpora mbona ko iyo ndabikinjitse abo turi kumwe mu muryango babifungura banezerewe. Narafatirwa cyane n'ibikorwa vya politike, nkitaba amanama mari minsi, vy'ukuri yumvise ngira nje mu nama yarababara. Abana bazigishwa nande? Abana ntibazosubira kwiga, ntibazokora devoir, ntibazoga, impuzu ntizizogororwa. Nkumva ko nanje binteye stress, nkanahiga washaka mu kibano umuntu yoza umwizerwa kunsigaranira. Aho rero turonkeye izo nyigisho ni mu mwaka uheze muri 2023, twagiye turazikurikirana inshuro nyinshi, twaraje inshuro nyinshi. Ukuri zaramuhinduye burundu. Ubu ndambwiye ngo burya hari ibikorwa tuzojamwo bizomara 7, ambwira ati urugendo rwiza. Abana arabategura, arabakoresha devoir, mu yo somene ntahari baronka n'amanota batahora baronka jewe ndahari. Guteka arateka, hariho abana baramusaba ati papa turashaka kugiki, akagikora akabibategurira. Yego agakurikirana urugo vy'ukuri. Ibintu mbonye twubakanye tumaranye imyaka 16, ibintu ntari bwabone muri 2023 narabibonye. Nta soni ngifise, nta gikorwa giteye isoni ubu unye ngifise. Rero kuko iyo agiye ndamwizeye, mbanze ko agiye kuronderera urugo. Iyo ahari ndabona ibya ko ibikorwa bitomurundanako, kandi nanje ndigaho. Yego iterambere rero ubu turamaze kubona inyungu yahabaye, ndabona ko iterambere riko riraza, hari akantu mu minsi iza. Kuko barashobora kumbwira nko kugaza aho nkora ati we wa muri kuragenda, none muhiri wawe ko tubona biguma bitunganye. Nkubwira ndagenda, kandi muhiri wanje biratunganye kuko ndafise uwo tuvyumva kumwe. Umushingantahe wanje nyene n'abandi bagabo urabona ingene bica bimera. Iyo nagiye baramubaza ati bega wowe usigaye unwera icupa hehe? Nahari nyene aravuga ati si hari madamu, si hari tiko ndaburugo. Abo bantu dukorana rero mubo ndongoye mu kibano, nukuri benshi hariho abantu bariko barashima iyi couple yacu bivuye kuri izi nyigisho twahawe. Guhindura ivyiyumviro n'inyifato haraho biva ku vy'umuntu aba yarabayemwo, maze bikamutuma kwiyumvira ukuntu yovyifatamwo, canke bikava ku ndero yahawe canke umwihweza aba yaragize, maze agafata ingingo kugira ubuzima bwiwe bumera uko avyifuza.
barakoze abagenzi bacu badushikanye muri quartier Swahili ni muri commune n'intara ya Muyinga. Joseph Mujiji, murumvise uko ngaho imuyinga byifashe, mumvise uyu mushingantahe ndetse n'uyu mukenyezi uru rugo uko gwifashe. Ikigo bibahaye ni kihe canke mwe mu byakira gute muri rusange? Ndabyakira neza cyane. Aroni afise 75%. Byiza kubera yuko nshakagira intambwe ikurikira yuko abikora bari kumwe n'umukenyezi. Hari abikora n'umukenyezi. Hama kinashimye nuko bose babonamo inyungu. Uko iyo atanyungu ihari ntacu umuntu ariko arakora. Yuko inyungu iriho rero ko maze kubona inyungu ni vyiza cyane kuko byose umuntu agenda afise inyungu. kandi kindi ko ndabona kindi baho nk'igitondo aho 75% ya Ron nuko akeneye ko bunaho agira umugambi hamwe na madamu wiwe, ariko bari mu nzira uko barumva kumwe ivy'urugo bashobora kuhuza neza vyose. Hama Aroni agaca akora rero ibikorwa naho abahari kugira ngo banyarutse udukorwa two mu nzu, kandi amenye ko tuja gucinyiza tutaremera umwe bari kumwe. Muranyumva neza? Ubundi nico abantu bose bakoze kwa yuko urugo rwa babiri kandi bugira babiri, kandi dushaka gutera imbere twinda gukora gutyo kugira ngo urugo rube umugambi w'abantu babiri. Urugo ni urwego rw'ibanze rw'igihugu, kandi niryo shira hamwe rya mbere abantu bashiraho igihugu gihagaze ko. Igihugu imiryango yacu iri mu mwumvikano, hajya mufitwa mu mwumvikano numva yuko amahoro mu gihugu hajya batanguye kuronka ishingiro, amahoro ku mutumba, amahoro mu ikomine, n'ibindi byose biceboneka kuko uyo mufaso numva ko agenda gukora ibikorwa by'igihugu. Uyo mugabo akoze abana bakamenya bakaronka amanota menshi, abakoze ibanga ryiwe rya mbere ry'ukurera. Ijya kabiri abantu bose batabonye barikora ibanga rya mbere ko umugabo afite amabanga 4: indero, amagara, umutekano n'ubutungane. Rero ku butungane niho ndiko ndagendagenda, ariko araza umwe muri bo bubakaye ntiho kwicwa n'ibikorwa, bosangira ibikorwa. Turi kumwe ngaho muri mabanga 4 ari ku nzira nziza nza n'ugomwe, kuko kinaco yamaze kumenya kuzimuhira wabonye ko tumuravye hajya tumuna ko afise amagara meza. Akuze nikamurikwa mvuye rero ko uhera ku magara yiwe meza, amagara y'umuryango agasha rero kuko vyose vyubakiye ku rugo. Nivyo novuga nivyo kuko uravye namubonye kandi namumenye. Ivete mwebwe mubivuga kwiki kuri iyo video mushobora kubona n'ivyimve bagire baratangana cane uwo mukenyezi hamwe n'uwo mushingantahe wewe? Ico nabishimyemo ca mbere nuko aba bantu habaye gushira mu ngiro inyigisho baronse. Sibandarisizaho, kandi ico kintu kiraha intege abantu batanga izo nyigisho mu mice itandukanye, mu buzima butandukanye bw'umuntu. Abakumbure igihe bakurikirana inyigisho bariko bakurikirana inyigisho zo gufashanya mu rugo, ni nkuko hoba hariho n'izindi nyigisho kwigisha bumva. Duca twumva yuko ihinduka tuba twiteze ihinduka ryiza. Ica kabiri nakunze kandi canyigishije cane nuko bose babibona mu nyungu, nta wacinyijwe, nta wabihombeyemo, bose babibonamo inyungu. Umushingantahe yaravyungukiyemo, umukenyezi yaravyungukiyemo, abana
basanze urugo baciye batangura kwiga ubuzima bw'abavyeyi mbega abavyeyi bacu uyu munsi bariko baraturera tubabona gute ni ikintu bariko baratanga mu bana n'umushinge bariko barashira no mu bana nizera yuko niyo abo bana bakura bazobikurana nabo babikore iyo bariko baraja hanyuma jewe nkushigikira abakenyezi nkuhora afasha abakenyezi mu migambi yo kwiteza imbere numva uyu muryango wobera akarorero imiryango myinshi kuko umukenyezi yari kararondera inyungu si inyungu ya wenyene ni inyungu y'umuryango ni inyungu ku gihugu ni inyungu ndetse ku isi yose burya abantu benshi turakoresha ibintu byaranguwe n'abakenyezi bo mu bindi bihugu canke abahandi ntituharurire gusa hajya mu ikomine hajya ku mutumba turabona abantu benshi bagiye baratubera bakamaro kubera bashigikiwe n'abo bubakanye hanyuma icanyuma novuga niki ashikirije ati umwe wese hajya arafise icajejwe umushingantahe arafise icajejwe n'umukenyezi arafise icajejwe kumva ko buzuzanya kuko niko tubizi tuzi ko buzuzanya hari aho umwe ashoboye naho uwundi adashoboye gitangura wacishijemo ikintu cyo gukoresha ibikorwa byo ku ishuri batahana by'abana mbega ninde yavuze ko abakenyezi babitahura gusumba abagabo naho aribo bama babikora yari gushobora kuba bana n'umukenyezi atanumva n'ivyo ariko si hose naho hoba ni Bujumbura naho hoba mu bisagara canke abize none tuzi ko hariho abantu batahura ibisata bimwe ibindi ntibabitahura yego rero numva ngo kuzuzanya iyo batanguye gutahura ko kuzuzanya ari byo bishira umuryango ku rugero rwiza bwo gutera imbere ico kintu bamaze kugitahura uwo mushingantahe abarabibonamo inyungu agashigikira umukenyezi wiwe kandi nabashimiye ngira ngo uwabamenye azobaturangira tugiye tubafate tubashire tubereka abandi kugira ngo bababwire biraryoshe iyo uri kurigisha ufise intahe murakoze cyane Joseph Mujiji ngira ngo haraba bibaza nivyo umukenyezi ariko arashima avuga ati twe tona rugo rumeze neza mugabo muri abagabo hari n'abandi bagabo muganira ntibyoroshe gushika ko ibibazo umugabo agira mu gihe ari muri iyo ntambara cyangwa muri iyo nzira yo kugira ngo ashigikire umukenyezi mu bikorwa byo mu rugo mumaze kumva ari izihe canke n'izihe niho turihenda nakubwiye ko urugo ni babiri ntashigikira umukenyezi arishigikira yes kuko urwo rugo igihe bagenda imbere y'amategeko bemeye gushinga urwego rw'igihugu rukorwamo n'abantu babiri nibo basangiye rero aramutse adakoze umugabo aba ari imitsi mugenzi we kandi hariho aho badashika baca bateba uva yuko uwo mugabo ntashigikira arikorera kandi akikorera neza ushaka kwigishiriza abana ukaja guha uwundi muntu wakwigishiriza mbega wewe uri kurabigisha ushika ku rugero rurushye urugero ushaka ni urushye none kubwira mwigisha icyo umwana ubura ko kimugoye uja kuvuga ku rugero uja kuvuga utazi icyo uvuga c'indero unda kumenya ni ukwikorera sufasha umukenyezi arifasha umva ko mu rugo ni babiri bajejwe guteza imbere urugo abo bantu rero ukoze wese ntakorera ubundi mugenzi we akora yikorera kandi nabwe kubwira igire bugira babiri kandi ko kundi kwiyaga yumva nyakamwe imwe ikaba yishikanye nyuma ko turi rero mu rugo tunda guhindura ingendo tugafata ivyo imico tuboheramwo bidutuma dusubira inyuma
tugaja tukabihindura tutateye ugwamo tukabonamwo vyiza dufata ibyo gufashanya tugakora kugira ngo urugo rwacu rutere imbere n'igihugu gitera imbere ko urugo igihugu gitera imbere gihereye mu ngo abantu badafise amagara meza abantu bafise ibintu mu mutwe bibagoye bafise ingwara zo mu mutwe kuko ingwara tusikura mu rugo ntisibo dukeneye abantu bakomeye bafise ubuzima bwiza bafungura neza bumvikana hamwe abantu baryama bugaca bakavyuka ari bazima kugira ngo ejo bakore ibintu bizima bakarerera igihugu kuko uwo mwana niyafungura neza akabona abantu bayaga neza akabona akajya neza agiye koga bakamufasha kugira ngo ntagire umwanda agasanga abavye bonabonye bafise isuku kuko nayo magara ahera mu nda kandi kanaca mu kanwa akaza baca rero baca badubwa neza baca bumvikana nyene ivyo basuma kandi murondero ko turonona uburyo twebwe abagabo uwo mugabo wese agunye muhira aragabanya agamenya ko ivyo aja ku hamwe n'abandi n'ivyo asiga mu rugo abana bazojya gutya baravyumvikana umugore ko n'ivyo kugira ngo apanga ategekanye neza kazoza ku rugo. Joseph Mujiji musana bariko barereka abagabo ingene bo bigenza inzira bocamwe mugabo siko turavuga ati ibibazo bagira nibi kuko urumva ntivyo intamba byamize sinabije kuruho rw'amazi kugira ngo nashatse kubikwereka kugira ngo ivyo bakora bibe vyinshi kurusha ibatega abambere ashogira ikibazo batera intambamyi n'abakenyezi nyene umukenyezi nyene abyati mbega yemwe je ndagowe wewe bacabona ngo nakuyahaye jonda mawiyahire nakuroze bati ndabarura ikivyo bintu ubwa mbere cyo kimwe wa mbere agutera ikibazo uwo mukengwa ngo yumve ko nabyo bintu wobiva biramutera ubwoba akavuga ati mbega ikibano kizonshira umukenge abi wabo umugabo bo bazovuga ati nabiciye umwana nabi wacu bazondemera hari imigwi itatu abona ko ugiye kumuremera ati ndabarureke ureke cyo kibazo cyambere cyakabiri mu kibano so wa mugesera we bakamutuka bagashaka kumucira umukenge mugabo mu kirundo bwati ubutemo rwiba mutiza umuhoro rero iyo uboni yo icyo ituma nashimye inyungu mwamurikiye neza amaze kubona inyungu bashabati amaso y'ibikere ntabuza bavoma kuvoma yabonye inyungu aragenda basi aragenda kagenda we mugasigara muravuga ko kuvuga mu Giswahili bareka bavuge we gusurabi yurora abamaze kubona intumbero y'urugo imbono y'urugo muravyumva aragenda basi no icyo kibano rero kirashobora kuba intambamye hanyuma ibintu abantu babamwo aho hantu biga aho baja gusenga bagenda bakubitamwe inyundo babwira ivyo abagabo bakora batabijejwe nibasome ivyanditse mu bijyo bitabo vyeranda baheze bareho kugira insiguro ija gucyoza ikibano ciza aho abanyumva bazi gusoma ibyo bitabo vyeranda abikorowani ubwuzure bw'Yerusalemu babikoreshe neza naho nyene bafatemo vyiza ibitucinyiza babireke kuko nabo batubera intambamye kuko aho ubuni two tuvuye ivyo umugabo nuko aho tuko turagenda abantu bose baritwaza ibitabo ibyanditse mu bitabo vyeranda bakazingura nabi kugira ngo batwonone ngo akibagiye yuko arabemera hose ukwemera guhagaze ku rugo rwiza niko batubwiye Adamu na Eva nukuvuga ko ari urugo rwiza batubwiye urugo rw'akarorero batubwiye urugo rwa Yosefu na Maria na Yesu sivyo nukuvuga ko batwisha urugo rwiza bafatemo ibintu vyiza ntibafata ibintu
bijya gucyoza bijya babireke abantu babivuze kiye gihe kuko igihe cabo cari kifise ibyo cibaza rero no munsi dukeneye ibyo bintu bidusubiza inyuma dukeneye ibintu tweza imbere bafatsemwe ibintu vyiza bizima niyo ntamba myeje kuba aho abantu bari hanyuma Jema kubyo intame zikusikunizo kandi izo rero zarengana nigiye mvuga ningene umuntu abirengana kandi ntabatera intege yuko babona inyungu umuntu wese abana ko abona inyungu akuramwo umubano mwiza kumererwa neza kugira amagara meza yo mu mutwe no ku mubiri uko uvize amagara mabi yo mu mutwe nta kigenda ego urakoze cyane Yvette wumvise intambamyi nyinshi yavuze ati abakenyezi bo nyene ubwabo baraba intambamyi mu kugira ngo abo bashinga ntaye bashobore kugira ico bakoreye urugo kuko yatubwiye ngo ntibafasha umukenyezi barifasha nanje urumva ko nizi urumva wewe ivyo ubivuga ku iki kuri iyo ntambamyi avuga canke mwebwe mwamubibona gute eske ivyo bintu aje kutubwira ko abakenyezi bo nyene bibera intambamyi mu uko gufashanya mu rugo neri twibutsa bariko baratwumviriza yuko boba bari kazanura mu kanya tuca tubahakanya kugira ngo nabo bahamagare nimba ari icimbiro baterere canke nimba bashaka ko tubabaze ibibazo natwe tubabaze kuko twebwe turabigumana tuba tuyifise ivyo bibazo rero bica bituma muronka udushimwe ni dutatu nico gituma twifuza ko mwokumviriza neza kugira ngo batatu bariko baratwumviriza wari mu Kayanza mu Kirundo i Bujumbura canke ahandi uheze ugira uti jewe iki kibazo ndagitoye kandi agashimwe ndabona ko kaza kunshikira turashaka kubifuriza pasika nziza yego mpagurukiye ku ntambamye ya mbere aravuze ati burya abakenyezi ubwabo nabo nyene n'ikibazo ni intamba nibo batangura kugira intambamye kuri uwo mushinga ntahe yashatse guhinduka Jena tangwe mvuga nti kandi nabo nyene yabivuze burya ibintu byose ni mu ndero erega barategurwa ivyo bintu barabibateguramwo kuko ikintu kigukorokeye ko nawe ntihoreka kugira ikibazo bewe ntiyumvise yuko ujya mu fasoni nawe nyene bigitangura yavuze ati mu myaka 16 umwaka wa 16 uyu turimo niwe nagiye mbona ibintu bihinduka je nado nanye yaguye igihumura nahatabivuze rero urumva kubera utaba wateguwe byose hajya bivana n'indero ibintu uko ubibamwo urabibona ko ari byo bikwiriye gukogwa nizo twita ngo ni intambamye turiko turabona ko ari intambye hagiye umuntu ari karabibamwo we yumva umenga nivyo bikwiriye gukogwa kubera uko abayeho rero bakenyezi arashobora kubera kutagira inyigisho kubera kutaronka sensibilisation uvuga guhimirizwa kubera kutamenya yuko ibi bintu ni ibintu bitegerezwa si faveur si novuga gute faveur ngirango bihava kinanira samahigwe uromba guhaye mugabo niko byategerezwa kumera mu rugo sakarusho suronse si bakwe bakugiriye ni niko vyategerezwa kuba bimeze igihe rero ari karavyumva wowe kazona umushingantahe kuko yavuze ati ivyitunganya ry'urugo araje avuze ati ndanywa rimwe wari umuheruka ataha nka 5:00 y'ijoro ukabona iryo rimwe yarinyoye nawe ntiyogirirwa kugeza 5:00 akaca agabanya amasaha yo gushika mu rugo hari igihe erega ubibaza uti yo abantu bumva yuguruje aya masaha canka ahubwo ari je nuguruje yashitse ukumva umenga sivyo vyategerezwa mugabo nakunze ko yadukosoye ati ntibafashanya umwe wese arakora akora ivyo wawe irero kuri iyo ntambamye nukuri irabaho hama ikindi ni aho tugendera abo bakenyezi hagati yabo bashobora kuba uko bagenderanira atabumenyi bungurana ivyo tuganira ivyo abo bakenyezi baba baganira ugasanga bariko baganira ivyo mu migenzo y'akahise bagahagarara kuri iyo navyo biba bihagaze kuri ya makuru bafise ya education navuga nivyo bafise inyigisho baronse niko twakuze tuvyumva nibimere ko n'ubu imyaka yose rero
ni vyiza ko habaho iryo hinduka. Ikindi novuga jewe nti kiba ari nk'intambamyi, ibindi nukuri nivyo nyene aho umuntu agendera ikibano. Ikindi kintu gishobora kudutera ni ubwoba. Hajya ikintu cyose gituma guhinduka ibintu bishasha biratera ubwoba. Umuntu arashobora kugira ubwoba ati mbega yemwe none umugabo wenyine ubwe bati bizoca bigenda gute ko vyahora bimeze kunge bigiye kumera uko bizoca bigenda gute, abandi bazovyakira gute. Ariko hari nagihaburi ugomba kuburukiza gw'abandi mugabo ukaba ufise ubwo bwoba. N'umukenyezi nawe nyene agacagira bwa bwoba ati abandi bazobibona gute, mbega joho tuzobigenza gute. Ikintu novuga ciza nuko canke novuga nti ni nk'umuti sinzi nogira ko nkuko nawe yagiriye ko ni planification mu rugo, kwicara mukaganira ivy'urugo rwanyu. Hari ukuntu menga abantu baheza kuganira bavuye gusinya muri commune. Ubwa mbere bahora baganira ku bintu vyose n'akantu ka ntaco bakavugana, ariko bamaze kubana ukamenga ibiganiro vyaraheze, hasigaye haza gusa kumenyeshwa. Umwe wese amenyesha uwundi ikigezweho. Ariko numva vyiza hobaho kuganira, bijya biganiro bikamaho kugira ngo mugire intumbero imwe. Umwe ntiyiruka aje iburyo uwundi yiruka aje ibubamfu, ntimuze mwigere muhurira ahantu na hamwe. Numva umenga intumbero ibaye imwe, umenya aho umwe wese afatira ukuboko mugenzi we mugatumbera ku ntumbero y'urugo imwe. Ego mwatubwiye intamba umukenyezi ashobora kugira. Mbega abashingantahe bobo muribaza yuko bagirira ubwoba hehe? Ni ibiki bituma batarekura abo bakenyezi? Hari umukenyezi usanga arondera nka mwebwe mwatubwiye ko musanzwe mufasha abakenyezi bamwe mu kwikorera imigambi yabo. None bajya anye mukunda kuganira, wewe uhora wumva ikibazo gihagaze ko ndazi ko ari umukenyezi akubwira ati yambwiye ati mvanga hari uko ndamucumbiye, mvanga hari uko nakorofye, mvanga ari uko wewe wibaza ko abo bashingantahe babo ikintu bakunze kukubwira babarira ari giki? Ubwo bwoba abashingantahe bafise wowe ubwo barubuhe? Niritubwira nawe ariko baratwumviriza ko bashobora gutangura kuduhamagara ni kuri 72 23 23 72 23 canke naho mutwakure kuri 62 60 24 24 24 wamaze gushika ku murongo imbere yuko mwishura. Mwiriwe. Halo? Mwiriwe neza, nenda twakuye? Alfani mu Nyakabiga. Alfani n'amahoro. Yego n'amahoro. Yego. Alfani wakurikiye ikiganiro? Yego nagikurikiranye. Ni ntererano ugomba kuduha? Nashaka mumbaze. Ushaka bakubaze? Yego. Nibihe bibazo bitatu abagabo bagira mu gihe bafashe inzira yo gufashanya n'abakenyezi babo mu bikorwa byo mu rugo? Nibihe bibazo bitatu Yego. abagabo bashobora kugira mu gihe bafashe inzira yo gufashanya n'abakenyezi babo mu bikorwa byo mu rugo? Ibibazo bitatu abagabo bagira mu gihe bafatikanije n'abakenyezi babo mu gufashanya mu rugo. Icyambere ni ukutabitahura. Icya kabiri ni uko bataba baronkejwe inyigisho. Halo? Bandanya. Icya gatatu ni uko baba bibaza ko abakenyezi hari ibikorwa byahariwe abakenyezi gusa. Aho rero rindiraro bitira avuze filimbi wumva. Rindira ikaramu itukura, abatumire turi kumwe nibo baguha amanota. Ikaramu itukura? Rindira gatoyi. Rindira ikaramu itukura ngaha bakubarire. Yego. Bakubwira amanota ko wabitoye cyangwa byakunaniye. Joseph Mujije tumuha amanota ntituyamuha. Wamba yagerageje naje. Yagerageje dushaka tumuhe canke kuko hari abandi. Baza muri abandi cyangwa mutanyuma reka. Baza muri ndiye twumva. Urumva wewe? Yego. Ni habone kugusumbya. Yego. Muzobutashe.
Yumva singaruka. oya wewe rindira ukabona habonetse ugusumbya bayi ni 7 na 2 2 na 2 2 na 3 2 na 3 2 na 3 7 na 2 2 na 3 2 na 3 2 na 3 canke 6 na 2 24 24 24 Ivete mashaka kwishura ikibazo neri yaje kwabaza Ego neri yarambajije ati mbega abashingantahe bo batinya iki ico batinya ahanini nibaza ko muramaze kuvyumva ko dusanzwe twakoze twumva ko baratinya ngo umukenyezi ateye imbere ngo afise amafaranga bonje ndiko mvuga muri ba bakenyezi dufasha kwiteza imbere hariho umuntu akubwira ati nukuri umukenyezi andusha amahera jewe ntaho nifuza bigaruka hahandi nuko uba wibaza yuko yagiye iburyo kurondera canke ibubamfu atari ivyo musangiye nta ubundi nta ukurusha nta nibyanyu ico rero hariho abagitinya bihagurukira muri ya ndero ya kera y'ubwa mbere twavuga yibanze nuja kurondera umugeni akubwira ati sinifuza umaze kugura imodoka aha nimba ari Bujumbura ati sinifuza ushitse hanaha yo hava nganza ariko nibaza ko nahantu dukwiriye kuva nibwo bwoba bwa mbere no kuri bafise kuko bibaza yuko kwaguca bugufi ko mukenyezi kwa kubaha bica bigenda ariko ntaho bija mu gihe mufise intumbero imwe y'urugo ubundi bwoba bwinshi bafise hari gihe avuga ati niyo yatangura kuba ariko aragenda bizomutwara umwanya munini bitume yibagira kuza gukora ibikorwa vyo ngaha vyo mu rugo ivyo navyo bigaruka hahandi nyene womenga nuko ari we ategereza kubikora kandi iyo mwabiganiriye neza umwe wese arazi ahategereza kugaruka mu rugo naho yabagiye kurondera arazi ko ari karonderera urugo arazi ko hariho umwanya abwirizwa kugaruka mu rugo urakoze nibaza ko hari umunywanyi ku murongo alo namahoro yego ni sawa nego ni bande batwakuye Vianney ku Musaga yego intererano canke akabazo banze mu mbazi wombwira inyishu izakova mu yo ntererano wotubwira amabanga atatu umushingantahe aba afise mu rugo yego nogerageza icambere ni ndero mu rugo cya kabiri ni amagara meza bandanya cya gatatu naco ni umutekano reka baguha amanota hano muri yose kuri yo CV Vianney nimero yawe bayitwandikira mu hinga bw'ivyuma baraza kuca raheza guhabocura uronka agashimwe kawe inyuma ya kino kiyago turarindire na ya ntererano ngira yaciye agenda yaryohewe numva umengo harundi munywanyi ku murongo alo wina mahoro ego ninda twakuye Toni Munyakabiga inde Toni Munyakabiga yego intererano no canka akabazo eli mubaza mbwira inzira zibiri yego umugore n'umugabo bocamwe kugira bikunde bafashanya mu bikorwa byo mu rugo gushira mu ngiro inyigisho baronse nuko bose bobibonamwo inyungu yego cyane Ivete amanota arayaguhaye ndayamuhaye kabisa alo ni Toni Munyakabiga cyane Alfani Toni ena inombe semenga ni Alfani oya ni Toni bari atagifisha Toni kibazo wagitoye baca bandika kanimero kawe uraza guheza uronke amanota agashimwe kawe turacarindiriye iwoza arusha Alfani canke Alfani no nyene agaruka avuga ati jewe ngoma kubigira neza gusumba ibyo zose alo ni Alfani aringa sinari bwumva amanota nyine aho mpagaze yego
yego ugarutse ko unondera amaraso cyane nagira ugomba bigire neza gusumba bihinyanyure alfa bihinyanyure sha nakwiye kubera ntari bwanumve nyene ko mwanyemereye neza dusigaranye iminota 2 ya kino kiganiro no kuvuga urumva hakagira uboneka aragusumbya atabonetse amanota ni kwa canke hinyanyura Alfani hinyanyura uvuge neza nomore uvure nibihe bibazo bitatu aje kuvura gapfa abagabo bagira mu gihe bafashe inzira yo gufashanya n'abakenyezi babo mu bikorwa byo mu rugo icyambere nuko utabitahura icya kabiri nuko baba bibaza yuko ivyo bikorwa bigeneye abakenyezi gusa yego icya gatatu nacyo nuko bataba baronkejwe inyigisho zikwiye bose bitatu yego ukuri ni Alfani Alfani uvuye hewe ugiye nyuma y'urusyo wamuca wuvura neza nuko bigenga wagize neza asha yabitoye no kwiruka cariruko avuga ati ibiza gushika bishike ntage allo umunywanyi kuri ku murongo hari umunywanyi ku murongo Shadia yamaze kugenda ubushinga butatu bwamaze kuboneka nubwo Tony hamwe na Alfani yego bubiri bwobwo buri mu Nyakabiga ntibwarenze ngaha muri komine Mukaza asha cyane gose ariko shaka kubabwira abantu ibyo ibi bavuga turangiza turiko turarangiza nivyo bata kenshi nitwashura urubanza ngo ntabyo bakora abantu bose kuko nukuri nkuko bavuze cyo twishimye umuntu arakenera ko aronka inyigisho aronka inkuru zimutuma abona mwiyungu yiwe donc ntituwacira imanza baganga ko batabikora mugabo nukubereka inyungu kandi nta baronse babikura barundi yuko bibaye byiza kuko mu guhinduka umuntu ahinduka kuko bamwe ati hari hano woca mu guhinduka bako aba rero inyigisho ni ikintu gikomeye cyane hama kandi umugabo mu guhinduka kenshi uramwereka ikintu yisunga iyo umvise ko icuwaje mu rugo ibikorwa nivyo n'umukuru w'igihugu ajejwe mu gihugu kuko umugabo n'umugore baje guserukira umukuru w'igihugu mu rugo kuko umukuru w'igihugu atwara ingo niwe mukuru w'ingo hama kandi cyo tumamuzana haya mu bugeni muri etat civil bazana ifoto ya president siyo gutaka ni foto kugira ngo babibutse ibanga bagiye gukora ko bafise ubutumwa bw'umukuru w'igihugu rero uwo mugabo washaka kuba president umugore nawe aca premier ministre des finances ministre de l'intérieur ikigega ubutunzi intwaro no kuba umushikiranganji wa mbere kuko abo bantu kandi uko babita bavuga gutyo bama baje inama mu gutwara igihugu umugabo n'umugore bama mu nama n'ingingo bavugana ibintu byose yabivuze mu fasoni hama ikiyago hagati y'umugabo n'umugore minsi yose na ibintu byose byo mu rugo batibagiye gusangira kurangura amabanga y'abubatse bavyumvikanye kuko karahara mu ruganda ntibacura kandi hose umwe wese arinda kumva nonokewe ntagire uwumva akandamijwe hama kandi abagabo batwumva ngaha bomenya ko inyungu zabo ziri mu kugabanya kunywa inzoga ugataha kare ukabona ibibondo ukabona uwo mukenyezi wawe ukanagabanya kwandura ingwara kuyamagara mutacunga amagara yawe mu kugabanya ibigutera ingwara uri kurarangura wewe nyene ntushobora gucunga amagara y'umuryango uko zijyanzo gatunywa ari yurenza urengeje ibirahuri bitatu ubutanga ukonona ubuzima bwawe biga yuko kandi amafaranga ushaka muri bijya bintu ngo yagura ibiharage umuceri wazimvye no wowe urazimvye babizi ko uzimvye ayo mafaranga y'amafaranga nkayo uja kunywa inzoga ngo wiyahure uronke nayo uja kugabura ibibondo icambere namagara y'ibibondo n'urugo ronda yo kugaburira abo bantu niwe nywa amazi niba Bujumbura urashisha kuziko uyanywe urahira inyota unyoye inzoga igutera inyota murakoze Ivete wari cona kongerako ego jewe
nifuza kubasabira imitahe urumva ko abantu bagira imitahe kandi imitahe si amafaranga gusa burya n'umwanya n'umutahe n'ubumenyi burajya mu byose umwanya n'umutahe munini umukenyezi kugira azotera imbere bamuha umwanya aronka umwanya wo kurondera kandi bamuhe n'umutahe wo kumushigikira aho rero si abashingantahe gusa mu rugo n'umuryango ya miryango yatubwira ati umuryango avamwo umuryango yagiyemwo bamushigikire ibyo nibaza ko gushigikira aho bica biza bamutahure bamenya ati uyu muntu ariko agomba guteza imbere ujya muryango arimwo bamuhe ikibanza ciza cyo kubikora banamushorere banagure ivyo bintu ariko aratanga banabimenyekanishe namwe mu batumire abo bakenyezi aho bisanzura bakayaga mubasanga aho bari mubaganirize mubashikane ko nibi biganiro biza biraba nibi byose muba mwararonse izi ntahe baronka kugira ngo bave ahantu mu kutamenya kuko amajambo umuntu yovuga atari kayabwirwa n'umuntu novuga ngo banganya ibyo barimo womenga nivyo yasomye ahantu ariko abantu ba mu buzima bumwe iyo wumvise uwundi ingene ariko arabitorera inyishu birakwigisha ego rero nari kumvuga nti reka dufashanye twese waba umushingantahe wewe yitwararike iryo terambere ry'urugo ataguhigana mugumwe wese ashobora gukorera mu byashoboye sihiganwa umuntu umuryango uri mwose umugabo ariko aratera imbere wenyene se umukenyezi ariko aratera imbere ahubwo muri ko mutera imbere muja hamwe binashoboka bigisha abana kuronda ababishoboye abageze mu myaka yo kubafasha bafashanye kuko uburi kurera Burundi bwejo bikorera izindi ngo nziza muri kazoza murakoze cyane na hano duce turangiriza kino kiganiro inkingi cuno munsi twariko turarabira hamwe ku bijanye no gufashanya hamwe no gushigikirana hagati y'abubakanye dushimire cyane Yvette Manirakiza asanzwe afasha abanyamigambi na cyane abakenyezi. Yvette wakoze kuba watwitavye muri kino kiyago. Wakoze kuba mwantumye. Joseph Mujiji numuhinga mu bijanye no kuganiriza abagabo kugira bikunde bashike kuyihinduka. Mwakoze Joseph Mujiji ku nterano zanyu. Mwakoze cyane kwiyumvira kuntumye. Yego. Nejo nitwagutera kamo zo twita. Nzo bitaba nuko kenshi ngo mubigira gakenga. Tugiye kubigwiza. Elini be nibigira narifadikanije na Nerinzo mukunda. Nitwe twariko turaremesha kino kiyago Shadia Gateka ekaradufasha kugira ngo amajwi abashikire kugira amasanamu mushobore kuyaronka hari kubwa DJ Bobo muandanye mugira ibihe byiza mukurikira Kazoza FM ijwi ryo kugwiza umwembo. Urugwaruka umukenyezi umushingantahe mu mibano mu by'indero